me pudun thu. Yo. Lapu abang ke di. Obo, pule ye. Oi obo. Amate pe halatum aphan pe vangbomlo di. Sir, mur lora tu pule ye abang di. Na rong aso ke lapu me di di. Mur lora tu sir mane, apa ya? Aja ha tene puji. Sir, mur lora tu apa ya di? Ya. Anke lasonpo anke halatum aphan kroidetlo, longle ta pidetlo, ha, bang nang-ongbomlo, ro Howraghat ko-an lo bang, bang don pharo phli ra phokep vanglo, bang halatum, ha, nangdothiplo, haladak kedo nanglitum ta chini laso alam abang ke. Akesar atum nangthan netum aphan, tu dak lo, dak arong dong nangthanlo ne pilo ne ho, netum aphan nangthandun. Halaso ahut pilo kipu, Khorsing Terang kipu pu bodi. Karbi atum hai silo mati hadak kedo la Howraghat, hala Loring Thepi, Rongkut, Bethe anta Karbi hai silo. Amat kipu dam e pilo. Bule nangtum dak thoi ajo ke ale ave di. Nangtum dak ke hepi ta cho-e longle, birik ta cho-e longle, hem ta cho-e longle. Pu bodi. Ha, inglong he, nangtum dak ke rit panon to hepi ke-e, bonghom ke-e. Dak ke nangtum do-e ta si kemelo. Pu bodi pu. Ahok pu bo. Akesar nangthan. Amat abang ke Karbi atum aphan inglong nangtum nangphlung lap amat Bongali atum aphan 450. A family lata. Dei, aporial lata. Anke Bongo Sena ta aporial ke itum ason kali lata. Latum hala ne punu asopo ta lo, hala ne pinu asopo ta lo, hala ne phu asopo ta lo pu mati la kadoi porial isi ta bang pharo bak do latum ke. Ahok alam lo lake, dei. Porial isi ta bang pharo bak do. Van rui lo dei. Porial pharo phli ra phokep bodi, seta amonit abang ke suri ko-an lo ne. Van lap lo bang. Amat hala Karbi atum alongle cherai dei. Hala Karbi atum, dei. Dak Sixth Schedule kipu ke, dei ho neli kethanji ke a-point dopik ti. Anke than-etji pulote nanglitum ta milung bongso lapji. Lagi. Dei, ahok ti, ghonta phot throk nangji la than la ne. Isi det isi nanglerok. Kopi apotsi je anang kelerok ke. Halaso alongle hedi. Hala Khorsing Terang kipu. Dak ke nangtum ke ale ave pu hedi. Bonghom ta cho-e longle thang longle. Hala hedi. Lake sorkari alongle pu kipu. La alanglitum. Kopulo kipu dam abang ke. Yo. Mathatha. Karbi atum aron ke non kangbura atum ba sa, akesar muchot atum an ra chinilo. Itum patta kachipi ke rong akethe muchot atum chingvai po rong adon akimi nanglerok le jo, alangliphan longle pinai, do ba di. Chingvai po halason longle pijat nangpo ko, we. Halason long halatum. Ani pijat na. Ani ajong si Terang hena. Oh, Sekari Terang nangli. Hala ke nangram lo ku. Di, lahelo patta kachipilo. Non ta kadi, la komat aram lo non. Ha? Nanglitum chini mai chinine. Komat aram lo la. Ha? Ha? Dongpi hem aram ke di la. Lahelo patta lo. Yo. Alam abang ke. Patta pu ke pilo. Patta pu ke kehok pu. A-ortho ke, patta pu ke kehok. Nangtum la ro Tokbi hem, asor aphan hokdet lo bodi, nanglongle lo la bodi, lahelo patta lo. Alam ke. Seta, lasi, non Sixth Schedule chinine pin atum kopulo kam klempo. Ba Karbi aron ta chinine atum kopulo klempo. De Karbi aphan kacherai aphan, longle kacherai aphan. Dak ketok ke lahelo. Hala nangtum aram lo pu kipu, lale nangtum kroinot pu yo. Laso aputhak le nangtum aron cheselam not. Angdengpi kethom alongsi dak ketok lo. Angdengpi kethom alongsi. Ketok lo. Amat pilo, Khorsing Terang epu dun ke. Ai, ko, la nangtum ke dak habit jo, longle, hikia jo kedo ri. Kedo nangne lo, ho jo. Ni nang rok, bodi. Kipulo te kopilo. Apatta kethan lo bodi anta. Si chinine. Yo. Khorsing Terang chinine. Mulu atum ha patta than pilap lo ke, longle apatta. Anke pi dolang. Da, dei. Laso la apatta than ke ako, la Bongali atum aphan vanve ako, pilo ma alanglitum keklem. Halabangso ahut, kethek abang inut ta avedet lo ke di, amat kethek nei lo kachekrong, kevan ke, ha Borpeta pen. Janardan Pathak pu aphansi vang. Janardan Pathak aphansi bidi sore nangpepidun nangji pura kevang. Amat alangliphan deputy chairman batkoklo. Non le Tuliram Ronghang atum le Ajit Dey aphan deputy chairman batkok ason. Nangkeplang tanglelo, halaso ta. Non ta nangkeplang tanglelo. Aphrang lapu helo. Alangliphan deputy chairman batkoklo, amat pilo chomatha, ladak ho. Kedo. Non pur, la purbomlo te ajir dingpikpo. Bang Assam government aron selamlo, longle aron selamlo. Assam government si keselamlo te auto kalilo bodi. Auto pulote itum methang bodi keselam nangji. Amat Assam government si paselamlo. Amat bang edak nanghodai kok. Hala kasohi abang jongsi itum methang council alongsi kaselampo asonte, council a chairman halabangso ahut Sotro Sing Teron nening kedo ateng ke. Alanglisi sohi chipi nangji. Seta alangli sohi ave. Mada sohi lo kedo SK Dotto. Hala ta Bongo Sena ne pilone. Assam government a chief secretary SK Dotto. Alanglisi sohi achipi. Amat bang nanghodai kok ta. Amat alanglitum dak ilitum monit atum abang ke thangta pu thekthelo. NA puta pupe, oi NG puta pe, te thangta pupe amat pu akam klem ibom halaso ateng pensi. Lasi, halabangso aron nangselamdetlo bodi, SK Dotto aron en amat Assam Land Revenue Regulation 1886 pu aron endundetlo. Assam atum aron. Hala ke-en arni komantulo ma, lake Jakhong po 21 arni. 1953 aningkan. Halabangso arni pen la Karbi atum aram pu kachipitang kehoktang apatta ante cancel lap. Ilitum chichinine jok ta. Hala Khorsing Terang amat ta chininelo. Sotro Sing Teron ta chininelo, neli kachini ateng ke. Alangli ke BA anta. Jata chininelo, lo kaporhe ke ledun olo pu aling kali. Kachini ta ako ason kaprek thulang. Amat dengdundetlo. Amat anke hala Loring Thepi pethi Rongkut pethi Karbi kedo-an alongle ke sorkari alongle plangdetlo. Hala Karbi aron pen kachipi apatta ke cancel laplo ke. Jakhong po 21 arni. Yo. Amat nangtum ke lake sorkari alongle damnon kumarli. Yes. Lake toi rup. Amat Bongali pacherai det. Di. Anke arnisi Arboretum a-hall along meeting dolo, 13 arni, non May achiklo 13 arni meeting dolo. So, Tuliram Ronghang pilo kipu. Laso a Khasi atumsi itum pen chikurmarve. Howraghat pu ano Bongali ke-ong ta itum pen chikurmarve. Budi. Lasi neli thakdunlo. Bang kachikurmarme kali, bang itum aphan nangperem-et si bang cheraidetlo, bang MAC ta lo pu. Anke ningjeri pu di nephan ai pu. Ya. Kali ma nang di ningjeri pu. Ni. Anke ne pudunlo kalilo ti pu. Nang do man thekthedet si nangthanlo pu dak ka la dak ho yo la. Democracy. La democracy akitap ateng pen ke election ke helo kachedan ron lo ke. Election hele ron binong lo. Itum ron kachedan ke election helo. Hini pen kali kaibong, chin pen kachetheng kache-ap akam le election kali. Kachedan kali, ron kali. Non aron ke election helo, ahut helo ke. Non election ahut bang Pawan Kumar Rai Karbi atum aphan peremdetlo. Bise, Ajit Dey bang Karbi atum aphan peremdetlo. Ante, halatum ke itum aphan nangchok nangthengthe pinsi bang itum aphan nangperem-etlo. Nangchokchedet apot pusi kachehok. Hala Tuliram Ronghang bang. Anta rat angbong, meeting angdong, meeting along, ko-an amonit ke-ong. Therak thumeme. Ai neli lapu kalilo ti la ka, hala di democracy ateng pen ke, election aron ateng pen ke bang itum aphan ron along nangperem-etlo, neli pulo. Ai ningjeri. Ya, putu. Di. Ye. Than ta, than ta, than thulongli. Charli ingtungte, chini ta ingtungte. Amat adet ke chipivirpo. Labangso Sixth Schedule aron, election kapedo lapen voter list kaselam aron. Angdengpi hini angdengso throksi pen selam nangji pu netum memorandum pipiklo, batai pho alangli selamledetlo. Netum High Court damlo, High Court pen order netum vandetlo, High Court along netum haidetlo. Tuliram Ronghang remdetlo hadak. Amat netum vandetlo order. Tuliram Ronghang aphan pulo, High Court si kipu. Nangtum aron selam serak non. Election kapedok lapen voter list kaselam aron. Amat alanglitum aphan ahomoi kipi ke aphi ke ningkan isi si homoi kipi, non ningkan isi kali, ningkan throk ta kele thulo. Non anta selamledet. Kopi apot kaselamle? Kaphere ke Bongo Sena atum aphan, Techi atum aphan kaphere apotsi selamledet. Lapen alanglitum a high command, hala Dispur kedo BJP a high command, lapen hala Delhi kedo BJP a high command atum aphan kaphere amat ilitum kacherai un, ilitum akhei lapen adet kacherai un aron abangke selamledet. Anke ako matha thutha. Aron ke selam nangji pu ke nelitum si kipu bodi. Netum APHLC atum si pu aron selam nangji pu ke. Seta High Court abangke netum aphan nangtum le APHLC atum le selam non pu nangpupe. Kipu ke hala CEM, EM atum aphansi pu nangtum selam non pu. Kopi apotlo? High Court ke chokchelo ma? Ha? High Court ke thekthelo ma? Kalilo. Itum adet ke democracy pu ke di. Rat pen kangvai, rat election along kehai atum helo itum alar karjap atumlo ke di. Lasi itum alar karjap atum aphansi papeklem nangji. Itum kali, rat atum kali. Itum ingvai-etlo. Itum ajakong vote kipi alongsi itum chipidun-etlo. Itum ajakong hala BJP atum kapehai alongsi itum chipidun-etlo. Itum kachipidun athe ke kopusonlo ma, athe kacheplang thu abangke. Itum vote pidunlo, BJP aphan pehailo, tar mane netum aphan kacheraiji aron ke selam nangne pulo itum kipudun thu. Election along. Lahelo, kachelem alam kali, election ke. Ilitum ke election pulote, kecho kejun arong bohong bodi, phak-ok cholong nangji. At least phan ni phak-ok cholong nangji. Athu janglir janglir. Lapen hor jun tip long nangji. Kove cholong nangji. Poisa sika pho, sika pharo isi bak longdun nangji. Lasi election pu bodi itum kamatha. Lason mathabom, mathabom, klem ta klembom, klembom pen ajo. Non ke itum hala kacheron, kacherai nangji aron ta selam nangne pu itum pudun thurong election ahut. Hala selam nangne pu kipu abangke, hala kaselamle atum aphansi papehai thuronglo lahelo, selam nangne pu kipudunlo lahelo. Amat pudunbomlo selam nangne, itum kacherai aron ke. Amat kopilo nangcheplang, BJP atum pilo nangcheplang, longri kep di keche atum amat chehodai de. Number one. Lapen number two ke, election kepedo ke panchayat aron pen le pedo nang, ako pudun thukok. Mo pen ta pulo di, panchayat ke lake mei, rong amei kedoji aphan alo chot ke mati laho. Tar mane itum autonomous council ke rong amei pen chehoman pu itum pu thuronglo. Chinilo. Ingnek soi akam kali. Lahelo itum keduk non. Itum Karbi atum kopi apotsi keduk pare. La keduk pare ante lalo. Tovar ta ave. Nanglitum atovar lake. Tovar ta lata abinong leader ke survey pememedetlo mati di la. Lasi accident ver pu ilo ke, nasi accident dedetpo ma lale. Lake accident pu lake. Theklor alamlo. Hala aphrang itum rong kedam, rong asor pu kedambom atovar si nangselamdundetpo, survey avedetpo. Son thakthak si ha Dolin Kuki atum arong kedam atovar ta sonsi selamdetlo. Amatsi halata Kuki atum arong ta tovar ave ke non. Kuki atum aphan pilo ma chomatha, lahei BJP atum lapen Congress atum chomatha, election ahut lote lakh thomkep piji hadak. Polling station kethom do mati di, lakh thomkep pipo.